Asifiwe Yesu. Tugiye gusenga uganire n'Umwuka Wera. Mubwire ngo uku kwezi gutandukane n'ibibi byose by'uyu mwaka n'ibihe byinshi. Naje mbone kugira neza kw'Imana muri uku kwezi kwa gatanu. Uzatuzizere, niba utazizere waza ubwira Umwuka Wera ngo uzuze umutima wanje kwizera kugira ngo naturizo nizere.
turama dukubita mu kindi cya nyuma kisha twende na amani ya Bwana. Ariko mureke buri muntu wese asenge.